Inshuti bakunzi muriko murakurikirana ibiganiro kuri televiziyo Heritage, uwo ni wa mwanya mukunda gukurikira ikiganiro umusomyi wa Bibiliya mutegurirwa n'ishirahamwe ry'umuryango w'abasoma Bibiliya mu Burundi. Uyu munsi mu kiganiro cacu ndi kumwe n'abatumire babiri, Nkunzimana Prida mu buryo bwanje na Akimana Patrick aha mu bamfu bwanje. Nanje uriko arababwira ikiganiro nitwa Ninyibuka Leonidas. Uyu munsi rero amajambo tuja kuganira tuyakura mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ca 26 hamwe duhereye ku murongo wa mbere tukageza ku murongo wa 16. Rero abatumire bacu turabahaye kaze muje kwiyumvana natwe, mugabo nkagomba yuko kushanda batumira mbere kugira ngo dusengere kino kiganiro, kuko twebwe turemera gose yuko umusobanuzi wa mbere w'igitabo no wacanditse, kandi tuzi ko ivyanditswe vyose vyahumetswe n'Imana bifise ikimazi cyo kwigisha umuntu, kumuhanura no kumutoza indero, kugira ngo umuntu w'Imana abe ubushitse ashoboye gukora ibikorwa vyiza vyose. Reka rero tubasabe twubahe iyo Mana yoyo yahumekeye abanditse ino jambo ryayo kugira uze kurongorwa na mpwemu wayo. Kaze. Mwami Yesu, turagushimira yuko ari wewe watanze ijambo ry'Imana kugira ngo ryigishe abantu. None muri kano kanya tugiye gusangira aya majambo, turagusabye kugira ngo duhishurire ukuri wifuje ko tumenya uno munsi biciye muri iki gitabo cy'umusomyi wa Bibiliya, kandi ufashe n'uri kwarakurikirana iyi televiziyo kugira ngo nawe nyene umuganirire icyo ugomba kumenya kuri uno munsi ukoze. Mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen. Amen. Nashaka rero ntumire mwese abariko barakurikirana kino kiganiro kugira ngo tubanze dusomere ano majambo hamwe, hanyuma mu biganiro vyacu turaja turatanga ikibazo cishura umwe uyundi yishura agira ico avuze kwa ano majambo kugira ngo buri wese arushirize kugira ico atahuye. Reka rero mu nkundire ndabasomere ano majambo. Yesu arangije ayo majambo yose abwira abigishwa biwe ati, murazi yuko iminsi ibiri niyashira hazoba Pasika, kandi umwana w'umuntu azotangwa bambwe. Maze abaherezi bakuru b'ubwo bwoko bakoranira mu rugo rw'umuherezi mukuru yitwa Kayafa, baje inama yo gusuka Yesu ngo bamufate bamwice. Ariko bati, nitumufate mu minsi mikuru hoye kuvyuka umugumuko mu bantu. Yesu ari Betaniya mu nzu kwa Simoni umunyamibembe, umugore aza kuri we afise ikebano ry'amavuta atamirana y'igiciro kinini cyane, ayamusuka ku mutwe ariko ararya. Ariko abigishwa babibonye baritonganya bati, mbega ubu buhombe n'ubwiki! Aya yoshoboye kugugwa vyinshi bigahabwa aboro. Yesu avyumvise arababwira ati, mubabariza iki uyu mugore ankoreye igikorwa ciza? Aboro murabamana imisi yose, ariko jeho ntituja kwamana imisi yose. Igitumye nsuka ayo mavuta ku mubiri nukuntegurira guhambwa. Ndababwira ukuri, aho ubu butumwa bwiza buzovugwa hose mw'isi yose, n'ico uyu akoze naco kizovugwa k'ibicibutso ciwe. Maze umwe muri bamwe 12 yitwa Yuda Iskariyota aja ku baherezi bakuru arababaza ati, mwompera iki nkazomubaronkera? Bamugerera intete z'ifeza 30, ahera ko arondera uburyo bwo kumubaronkera. Nshuti bakunzi muri kumukurikirana kino kiganiro, nagomba rero tuje muri wa mwanya wo guhanahana ivyiyumviro, twiyumvira cane cane tuzirikana kwa aya majambo y'Imana. Ikibazo ca mbere kitwishurira Prida Nkunzimana ni kibazo gikunda kutubwira, kitubaza aya majambo yoba avuga iki canke yoba avuga kuri inde. Mu majambo makenya ngira araheza atubwire ano majambo twasomye ico avuga ko n'abavugako. Murakoze cyane. Aya majambo duhejeje gusoma cyane cyane turabona ko ari amajambo yabaye mu gihe ca Yesu. Tubona aragace
abaherezi bakuru b'idini ry'ico gihe bari bagiye inama yo kugira ngo barondere ingene bo kwica Yesu. Hanyuma mbere ikintu gikomeye imbere yuko bagiye inama nuko Yesu yari yamaze no guhishura yuko igihe ciwe kizoshika hanyuma akabambwa. Maze abo baherezi bagira inama yo kugira ngo bamufate, ariko bakiyumvira ko badakwiye kumufata mu gihe cy'iminsi mikuru kuko hari hegereje iminsi mikuru ya Pasika, bafise ubwoba yuko abantu bashobora kugumuka. Ariko rero turabonamwo n'ikindi gikorwa kidasanzwe aho Yesu yagiye mu nzu y'umuntu yitwa Simoni, umunyamibembe, maze ashitse mu iyo nzu hakaba umugore yaje kuri we afise amavuta y'agaciro kanini cyane, amavuta atamirana. Tuvuze gutamirana ni kuvuga amota cyane, hanyuma ayasuka ku mutwe wa Yesu. Ngaha nyene hari habidoze mu ntamatama bavuga bati oya, aya mavuta byari kuba vyiza. Ngo hidoza abigishwa. Ego ba Yesu ridoze mu ntamatama ati byari kuba vyiza aya mavuta agurishijwe hanyuma agafasha aboro. Maze Yesu arabumva avuga ati oya, aboro muramana ati mugabo uyu muntu akoze ikintu kidasanzwe. Aho rero muri abo bigisha iyindi nkuru babaje nuko hari umwe muri bo yari afise umugambi wo kugurisha Yesu kandi yarawushitseko, kuko tubona ngaha nyene yaciye agenda ku baherezi, babaherezi bakuru bariko bagira inama, maze bamugerera amafaranga agurisha umugenzi wiwe uwo bari baragendanye Yesu, amugurisha kugira ngo yicwe. Muri make ya majambo twavuga. Murakoze. Mbega mu majambo nk'abiri uwo tubwira aba baherezi bari bajejwe iki mu buzima bwa kino gihe? Igikorwa cabo cari giki mu bisanzwe? Abaherezi b'iki gihe bari abantu bajejwe gufasha abantu guhura n'Imana, kuko nibo bari basanzwe batanga ibimazi, nibo bari basanzwe basabira abantu ikigongwe ku Mana mu gutanga ibimazi bazanye. Novuga ko barabarongozi b'idini ry'ico gihe. Ngira ngo no munsi twahava tubageranya n'abarongozi b'amashengero no munsi, kubera igikorwa bakora ico gihe cyo gufasha abantu gushika ku Mana. Nuno munsi abarongozi b'ishengero barafasha kugira ngo abantu bashobore kunwana n'Imana. Muri ya mvugo y'abakristo tuvuga ngo bari bajejwe ubuzima bw'impwemu, canke bari bafasha abantu mu buzima bwabo bwo kwizera Imana, kwiyo bakoze ibyaha babatangira ibimazi by'ibyaha. Iyo bashaka gushima Imana batanga ibimazi by'ishimwe, niyo bagomba ko Imana inezerwa nuko abantu bayariho barayishikanira ibimazi byo koswa baturira bikamotera neza Imana. Aba rero rwari urwego rukomeye rujejwe ubuzima bw'impwemu. Yesu nawe yari yaje gukiza abantu, ariko murabona ngene abantu nyine umengo nibo bari kumushigikira, nibo bagiye inama yo kumufata no kumwica. Tubanze tube turagezaho ariko tuce tubaze Patrick Akimana umutumire wacu. Mbega none mwaya majambo nyene nakahe karero keza ubona twebwe twokurikiza, canke nakahe karero kabi twovuga tuti vy'ukuri akarero ni kabi nta muntu akwiye gukurikiza? Turaguha ikaze. Murakoze cyane ku bwa kino kibazo mumbajije muti mbega muri ano majambo twariko turasoma nakahe karorero keza canke akarorero kabi tudakwiye gukurikiza. Turiko turaraba turabonamwo akarorero kabi tudakwiye gukurikiza. Tubona kuri bano baherezi bakuru b'idini ry'Abayuda. Turabona ingene bagiye inama y'ukungene bo kwica Yesu. Bari bazi ukuri, bari bazi n'uwo ari we, ariko kubera ibikorwa yakora, ibitangaza yakora vyaza birengeye ibikorwa nkumbure bo bariko barakora, babona ko uno muntu nokoresha kurundi ari karabafuya canke ari karabadomina. Bica bituma baje inama y'ukungene bo mwica, barabitegura bananavugana bati hamwe twomwica mwino minsi mikuru ya Pasika abantu bogumuka. Bene kubera kinyene bagira ubwoba bati abantu bogumuka, abantu bagumuka kubera. Yego, igituma bagira ubwoba bati abantu bogumuka
Yesu hari habo yari amaze gukiza, yari yarakoze ibitangaza barabibona. Iki kirerekana ko Yesu yarakonzwe aho hantu. Biraboneka ko Yesu igihe yagaburira abantu barenga 5,000, abagabo 5,000 batashizemwo abagore n'abana, byaragaragara ko ari umunyabushobozi. Nabo nyene ubwabo barabona inkomezi ibitangaza yakora, bakabona rero uko kuntu barabahuza, tuvuge ko bari abahuza b'Imana n'abantu, kumwe mwari mwakivuze muti bari bajejwe ikirere c'impemu, uko twovyita kino gihe. Rero barabona ko ibikorwa vya Yesu biriko biza nk'ibiriko birabakura mvuge amatamukana, bakabona yuko bakwiye kumwikiza. Nico gituma bahavuye bagira ino nama kugira ngo bamwikize. Rero akasakarero keza dukwiye kumenya yuko iyo umuntu aje atora inyishu gusumba uko wahora uyitora, ntukwiye kumubona nk'intambamyi, ahubwo ukwiye kumwegera akaba inyungu kuri wewe. Turabona kandi akarorero katari keza, ukuntu ubanza ukatubwira ururero bwiza kumengo burimo, ego tukavuga mu ego akarorero keza karaboneka hano cyane cyane ku murongo w'8. Turabona ingene uno mugore by'ukuri yaratahura neza Yesu Kristo wariwe. Turabona ingene yazanye amavuta atamirana y'igiciro kinini, abari yasuka ku mutwe wa Yesu, aho mbere byababaje na bamwe mu bigishwa biwe. Bataye amavuta yari gukora ibi n'ibi n'ibi, ariko yafashe byiza vya mbere yahaye agaciro, abari vyazana kuri Yesu. Aka nakarero keza, kuko no musi hariho abantu ibintu bazanira Imana bagomba kuzana bijya bintu atamumaro vyari bibafitiye. Hariho abantu ibintu agomba kuzana ku Mana ari ya noti, nimba ari guzana ishikanwa akaraba ya noti ishaje imwe nyene no ku kaguriro batemera, akumva ariyo yozana, canke akumva yozana vya bintu ataco bimwagaganije. Aduca twibuka ingene Dawidi yavuze ngo ikimazi ataco kinkeheje sinkwiye kukizanira Uhoraho. Rero hariho abantu ivyo bagomba kuzanira Uhoraho ari ibintu babona atakamaro bifise, ariko uno mugore wewe yazanye amavuta y'agaciro atamirana ayashira ku mutwe wa Yesu. Nakarero keza. Ego. Umugabo nawe yitwa Yuda Isikaryote, umvuga kwiki mu karorero udakurikiza. Uyu mugabo Yuda ikintu yakoze kirateye akagongo cyane. Yuda yari yaratoranijwe na Yesu muri bamwe 12 kugira ngo abo mwigishwa wiwe bikunda mutume mu yandi mahanga. Yari yagendanye nawe, Yesu yakora ibitangaza mubona, yari n'umugenzi wiwe, ariko biboneka Bibiliya handi ratubwira ko niwe yarajejwe umufuko ubutunzi. Ego. Yarajejwe finance. Yari umuntu yegereye. Yajarakoramwo gasoto. Ego. Acagira imigabo yo kugurisha Yesu, kugira ngo aronke Bibiliya twereka intete 30 z'ifeza kugira ngo agurishe umugenzi wiwe. Ibi bintu none munsi turabibona. Hariho abantu bagurisha ba shebuja kubwa amafaranga, umuntu akibagira iyo shebuja yamukuye ahantu habi, yaramugiriye neza, mugabo imbere y'amafaranga ivyo bigahera. Umuntu ashitse imbere y'amafaranga, abagenzi biwe, umuntu yamureze, umuntu yamugiriye neza, umuntu w'umumaro kuri we, umuntu azi afitiye n'akamaro abantu canke igihugu canke ikibano canke ishengero, akumva kubwa amafaranga canke kubw'inyungu runaka yo mugurisha. Birababaje. Rero nakarorero ata muntu w'Imana yo kurikiza. Mbere n'umuntu atarizera Imana, ikiremwa muntu kirateye ubwoba, kuko amaraso y'umuntu ni ikintu kizimvye cyane. Imana ivuga ko izohora n'igikoko kizoyavisha. Rero kuba nka Yuda kabisa ni ikintu kibi cyane. Ata mu Kristo yoba nka Yuda ngo ahemukire Imana, ahemukire abamubwiye ijambo ry'Imana, ahemukire n'abamureze, kuko abavyeyi nabo n'Imana ibadushiriraho. Rero umutima wa Yuda ukwiye kuva mu bantu b'Imana burundu. Ikindi
abantu b'Imana ntibakwiye gushira imbere amafaranga, bakwiye gushira imbere umwami yitwa Yesu, wewe ari we bakorera. Dahera imbere twebwe twese dukwiye gushira imbere Yesu Kristo. Uwo mugore rero je ndamuravye yarakoze ikintu cy'agaciro. Bibiliya yatubwiye ngo aho hose ngo ubutumwa buzoshika igikorwa yakoze uwo mugore kizabaye kivugwa. Aba natwe uno munsi turi mu musonyi wa Bibiliya turacavuga uwo mugore w'intwari yakoze igitangaza agasuka amavuta y'agaciro. Mbega natwe nyene mukuri Imana iduhishurira ngira ngo Pridaraja kutubwiramwo, mbega natwe uno munsi tweho tutabaye nk'aba baherezi bakuru bahimukiye uwo bari gushigikira, tutabaye nka Yuda, mbega tubaye nk'uwo mukenyezi, ukuri twobwira abantu b'Imana abandi bariko baratwumviriza, twokora nk'abantu b'Imana mu bino bihe twegereje Pasika koba ukwahe. Murakoze gose kuko aya majambo duhejeje gusangira turiko turasangira n'amajambo ari mu kuri, kuko uravye ingene Yesu yavuze ibitaraba bizomubako bitaraba, biraboneka ko Yesu amenya kandi agahishura ibitaraba akabibwira abantu. Uko n'ukuri dukwiye gushira ku mutima igihe cyose, tukamenya ko dukwiye kwizigira Yesu kuko arazi ejo hacu kandi arazi n'ibizodushikako. Ikindi nuko no muri kino gihe turimwo haracibonekeza abantu bagifise umugambi mubi wo kugurisha abantu bivuye ku byifuzo by'ubu buzima canke bivuye ku kugomba kugira amaronko menshi. Hari abantu nuno munsi bakiriko barasasira indaba ikibi bakagurisha ababo. Uko n'ukuri kubabaje, ariko kandi dukwiye kumenya ngo Yesu arababara igihe cyose, ariko arabona abantu bafise umutima wo kugomba kugirira nabi abandi ku mvo z'amaronko. Ikindi kintu gikomeye je mbona ngaha twafata nk'ukuri nuko Yesu aha agaciro umuntu aje kuri we afise umutima ubishaka, kandi aha agaciro umuntu aje kuri we afise ukugomba kwihana no gukora igikorwa kimukeheje. Uyu mugore murabona ko ntiyagiye gutora ubuvuta ubwo ari bwo bwose, yavuze ati ndavye agaciro ka Yesu niko ndavyiyumvira. Yavuze ati mbwirizwa kujana amavuta ubwa mbere na mbere y'agaciro kuko ngo yaranamota cyane. Ikindi nabo bantu bakiyabona baravuze bati baratangaye gose. Abantu babinebaguye barababaje Yesu kuko yarerekanye yuko bariko barababaza umutima w'uyu mugore. Hanyuma we waravuga ati uyu mugore akoze ikintu gikomeye, ikintu kitazopfa cibagiwe no mu nkuru zizobandanya zivugwa. Aha rero kuri nuko Yesu araha agaciro igikorwa dukoze dukoranye umutima wacu wose. Rero muvyumve muri ibi bihe mu bikorwa byose umuntu yoba ariko arakora, amenye yuko akwiye gukora ikintu by'ukuri atari ikintu yagaye ngo nishakwiye kujana. Nigeze kumva Patrick avuga ati hariho umuntu niyo agiye gushikana raba yamahera abanza amwe yatabutse akaba ari yacajana gushikana canka akaraba ati iki kintu ko hose bacaze kandakijana. Oya, kwiye kujana ikintu cikimazi gifise ico kigukeheje. Ivyo nivyo no hereza ko kuri nabo. Urakoze cyane kuri muko mutubwira amajambo yumvikana. Naje nariko ndaraba mugiranije umutima w'uwo mugore umutima wa Yuda. Umutima w'uwo mugore atanga ivyo afise vy'agaciro akabimena kuri Yesu. Yuda nawe avuga ati ko umugabana karazopfa reka ndamupfuze. Gupfuza n'ikirundi ngira benshi badatahura. Gupfuza no kuvuga uti inka yagira ipfe yaratemvye reka ndayikuremo na makenya. Ubu nawe avuga ati Yesu nimba azopfa reka je ngira ikintu nzomukurako. Ubu rero yagomba amaronko inyungu z'umubiri zakuziyovana kuri Yesu, ariko uwo mugore we agomba ko ubuzima bwiwe icatunze cyose yo gisuka kuri Yesu. Kuvyukuri mwana majambo
uwo mugore muravye ivyiyumviro vy'abaherezi bakuru, mukaraba ivyiyumviro vy'abigishwa bose, mukaraba ivyiyumviro vya Yuda, uwo mugore n'akarorero ko gukurikiza muri bino bihe. Camvuga nti mbega none bamwe amavuta y'agaciro azimvye cyane gusumba ayandi usanga tutayazi, mugabo nk'abakristo n'igiki twomena kuri Yesu Kristo, twibuka ko ari umwami n'umukiza wacu yadupfiriye. Mbega natwe mwavuze kumushikanira iby'agaciro, arivyo byose kenshi muzora w'umuntu yarushe yahekoza akaza karuha aje avuga ati reka ngende mu rusengero, yakoze akaraba ataya amahera niyo mato yarasumye agaheza ataya amahera niyo mashikano, ari umusore gikomeye akigendagenda kitera karisama atoya ivyo gusenga Imana n'ivyo ababubaha Imana n'ivyo abajya batama batakiryoherwa. Ariko icagaciro twoha Imana nkugwaruka bariko baranyumviriza kuri uno munsi kuri iyi televiziyo Heritage, nuko ubuzima bwabo bukiryoshe bukimeze neza, nibwo umuntu akwiye gushikanira Imana. Ivyiza afise impano ingabire nivyo umuntu akwiye gushikanira Imana. Rero uwo mugore twumvise ko nakarorero keza dukwiye gukurikiza, kandi dusaba Imana ko yokura umutima wa Yuda mu bakristo bubu no mu mutima w'abaherezi bagiye kugurisha uwo boshigikiye nawe nyene ukava mu bantu. Inshuti bakunzi, muriko murakurikira kino kiganiro umusonyi wa Bibiliya, nagira ndabashimire bashoboye kudukurikirana bose, kandi nari kumwe n'abatumire, nagomba ndabaha akanya babasezere kandi batwemerere nimba mu kindi kiganiro bazotwemerera tukaganira nabo. Jewe nagomba kubashimira vy'ukuri kubona mwadutumiye no munsi. Akantu gusa ngomba guhereza ko ni aka kantu kaba abantu bagize inama y'ikibi, abakuru b'idini b'ico gihe, abaherezi bakuru bakaja inama bicaye ahantu bahanahana ivyiyumviro vyo kugira ngo bice umuntu. Nabonye vy'ukuri yuko n'akantu muri iki gihe abantu dukwiye kwiyumvira ko kugira ngo abantu bininde inama z'ibibi, kuko izo nama ntaco ziheza ngo zibazanire ubwabo, uretse ko zibateranya n'Imana zikabateranya n'ikibanza. Murakoze cyane rero, Yesu abahezagire, nimwadutumira ikindi gihe tuzokwitaba. Murakoze cyane, na Patrick nawe nyene yoshobora gusezera abariko baratwumviriza. Murakoze cyane, reka ndabakengurukire ko mwadutumiye, ariko mu gusozera nagomba gukenguruka kuguno umugore yatanze iby'agaciro kugira ngo anezereze umwami Yesu. Natwe turakwiye gutanga iby'agaciro, waba umwanya umuntu wese zaba ingabire, kugira ngo ashobore kunezereza umwami Yesu yadupfiriye. Mwakoze kudutumira, n'ubuzokwirikira n'Imana yabarongora kutwizera tuzoza. Murakoze cyane. Inshuti bakunzi, mwariko murakurikira kino kiganiro umusonyi wa Bibiliya, turabakengurukiye cyane ku mwanya w'agaciro mwaduhaye, kandi twashaka ngo n'igihe muzoba mugomba kutugendera ngo mutwunganire ku byerekeye kino kiganiro, muzodusange kwibabara giti wa Faransa inimero 1, aho uwo muryango ufise icicaro gikuru ni hafi y'ishengero ry'Abanglikane bita Cathedrale Sainte Trinité, kandi murashobora no kutwakura kuri 22 22 21 25 nkaba ndabashimiye. Imana ibahezagire. Mugabo mudukundira kandi tukasengana namwe imbere yo kurangiza kino kiganiro. Mana yacu mu ijuru, turagukengurukiye ko uri Imana nkuru kandi waturongoye tugasangira amajambo yawe n'abantu bose bariko barakurikira kino kiganiro. Ubahezagire, ushitse amajambo yawe mu mitima yabo, kugira ngo aya majambo aze akure muri bo, bakurikiza akarorero keza twabonye, ubarinde gukurikiza akarorero kabi twabonye utokurikiza. Dusenze mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen.